Dir Dammen an Dir Häre vun der Press, d'Diere vun deem neie Kierchefong sti grouss op. Si sti grouss op fir all jëtzeg Kiercherotsmemberen an och fir neier, déi konstruktiv, loyal an no vir geriicht wëllen dozou bäidroen, datt d'kathoulesch Kierch um Porniveau kann als Kultusgemeinschaft liewen. Jo, mat dem Vott vun dem Projet de loi 7037 dëse Mëttwoch an der Chamber gëtt eng zweehonnertjäreg Verwaltungsstruktur vu Kierchegidder ofgeschaaft an duerch eng aner ersat. Si muss nach wuel hir Prouf bestoen, mee och där hiert Réckgrat besteet aus dem Benevolat. Ech wëll dofir direkt um Ufank all deene Männer a Fraen, déi sech an der Vergaangenheet um Niveau vun de Kierchen an hirem Mobiliar a fir d'Verwaltung vum Patrimoine an de Kierchefabricken agesat hunn, e ganz oprichtegen an häerzleche Merci soen. Ech schléissen awer och déi ganz vill aner mat an, déi sech Woch fir Woch ëm d'Rëschten, ëm de Schlësseldéngscht, ëm d'Massendinger, d'Kierchewäsch a vill aneres an eise Kierchen a Kapelle beméien an déi net Member vun enger Kierchefabrik sinn. Si si ganz zahlreich a gi leider dacks vergiess. A well mer scho bei de Mercië sinn, wëll ech déi Leit net vergiessen, déi duerch kleng a grouss Don'en d'Kierch ënnerstëtzt hunn an dat och weiderhi maachen. Mat deem neie Fong besteet fir si d'Méiglechkeet vun enger steierlecher Vergënschtegung. An och do wäert et esou sinn, datt déi Don'en zweckméisseg fir deen Zweck, fir dee se geduecht hunn, agesat ginn. Si wäerten do ukommen, fir dat se gemaach gi sinn. De 17 Januar gouf en Dekret aus dem 19. Joerhonnert ofgeschaf, et goufe keng Kierchen an et goufe keng Benevole ofgeschaf. D'Kierche kruten per Gesetz e Propriétaire an déi Benevole en neie Kader, an deem si kënnen lokal d'Verwaltung vun deem Patrimoine maachen, deen d'Ausübung vun dem kathoulesche Kult soll ofsécheren. D'Verantwortung vun de Benevollen wiisst domat enorm par rapport zum jëtzege System. Bekanntlech sinn an der Vergaangenheet vill Mëttelen aus der kommunaler Keess komm, eng Keess, op déi an der Zukunft net méi kann an deem selwechte Mooss zréckgegraff ginn. Ee séchere Kult gëtt et also nëmme mat engem séchere Patrimoine. Wien also géif Patrimoine aus dem Kierchefong liichtfankeg oder onnéideg ewechginn, deen hypothekéiert de kathoulesche Kult vun der Zukunft. Op deem Punkt wäerte mir opmierksam sinn a jiddereen, wann néideg, u seng Verantwortung an och un déi gesetzlech Bestëmmungen erënneren. Eng nach méi effizient, nach méi transparent a solidaresch Gestioun vum Patrimoine vum Kierchefong ass onerlässlech. Net nëmmen fir den Erhalt vun de Kierchen, mee och fir déi pastoral Besoinen an de Poren ofzedecken. De Kult beschränkt sech net nëmmen op eng méi oder manner heefeg liturgesch Handlung an enger Kierch. Datt fir déi Gestioun och op den Know-how vun Haaptamtlechen zréckgegraff wäert ginn, läit op der Hand. Si sollen déi Benevole an hirer Aarbecht beroden, ënnerstëtzen a fërderen. Déi dezentral Verwaltungsstrukturen, déi de Verwaltungsrot kann laut Gesetz asetzen, si fir eis net eng theoretesch Méiglechkeet, mee si sollen obligatoresch an allen 33 neie Poren a Form vun engem Conseil de gestion fonctionnéieren. Hie setzt sech zesummen aus Vertrieder vun den neien 102 kommunale Kierchefabricken, déi sech sollen an den nächste Méint forméieren. D'Gemenge behalen also lokal Uspriechpartner an déi zum Deel nei grouss Poren kréien een eenzegt Verwaltungsgremium, dat sech hire materielle Besoinen unhëlt. Aktuell stinn deenen 33 Poren 285 Kierchefabricke géintiwwer. An der Zukunft gëtt et pro Por ee Verwaltungsorgan, wat zu enger Vereinfachung vun den administrativen Ofleef féiere wäert. Dëse Conseil de gestion. ass dat lokaalt Gesiicht vum Kierchefong um Niveau vun de Poren. Do gëtt de Budget vun der Por opgestallt, do gi weiderhin Immobilientransaktiounen an Immobiliendeveloppementer gemaach, do gi Pachtverträg ofgeschloss, do gi Kollekte verwalt, do gëtt mat de Gemengen iwwer d'Notzung vun de Kierche geschwat a sou weider. Jo, iwwer all deem gëtt et e Verwaltungsrot, deen a leschter Instanz mat senger Responsabilitéit fir déi zweckméisseg Verwendung vum Patrimoine a fir d'Anhale vun de gesetzlechen Dispositiounen an dem Règlement d'ordre intérieur astoe muss. A well hien déi lescht instanzlech Verantwortung huet, ass en och mat deenen néidege Pouvoiren ausgestatt, fir déi kënnen ze assuréieren. Dat ass dat Normaalst vun der Welt, jiddefalls an där Welt, an där haut gelieft a geschafft gëtt. Wéi geet et weider? D'Kierchefabricke ginn am Laf vun der nächster Woch ugeschriwwen an op 3 dezentral Informatiouns an Echangeversammlungen invitéiert. Do kréie si méi detailléiert Informatiounen doriwwer, wéi mer ganz konkret an de Woche bis zum A-Kraaft-Triede vum Gesetz wëlle virgoen an och direkt duerno. Ech wëll hei virausschécken, datt mer bis zum Enn vun dësem Kalennerjoer mat engem Iwwergangsregime fuere wäerten, sou datt de Changement net abrupt, mee a kloer definéierten Etappe wäert iwwert d'Bün goen. Dat heescht konkret, datt et ee Règlement d'ordre intérieur fir eng Phase transitoire wäert ginn. An dëser Phas wäerten dann och Erfahrungswäerter an d'Redaktioun vum Règlement d'ordre intérieur vum definitive Regime afléissen. Déi Leit, déi elo bei de Kierchefabricken ugestallt sinn, déi also Salarié si vun de Kierchefabricken, déi brauche sech keng Gedanken ëm hir Zukunft ze maachen. Se gi vum Fong iwwerholl a wäerten an deenen nächste Wochen entspriechend informéiert ginn. De Verwaltungsrot wäert um Ufank nëmmen aus e puer Membere bestoen, bis mer e Gesamtiwwerbléck iwwert de Patrimoine an och iwwert d'Chargen vun deem neie Kierchefong Bescheed wëssen. Duerno gëtt en dann completéiert. Rumeuren, no deene mäi Virgänger Member oder souguer President vun deem Conseil d'administration vum Kierchefong soll ginn, weisen ech heimatter formell zeréck. Mir wäerten och séierstméiglech een Internetsite fräischalten, op deem all verfügbar Informatiounen an Texter ofruffbar si wäerten. Dir Dammen an Dir Hären, déi wéi erwaart kontrovers gefouert Debatten an der Chamber dëse Mëttwoch hunn nach emol déi ganz Komplexitéit vum Dossier un den Dag befördert. Si ass net nëmmen, mee awer och juristescher Natur. Vill hunn den Iwwerbléck scho laang verluer an hoffen, datt elo en neit Kapitel kann opgeschlo ginn innerhalb vun der kathoulescher Kierch an och am Zesummespill tëschent Staat, Kierch a Gemengen. Ech maache jidde Fall een Appell an d'Kierch eran an och u Staat a Gemengen, déi Chance ze ergräifen a konstruktiv a pragmatesch, wéi dat eigentlech d'Eegenaart vun de Lëtzebuerger ass, no vir ze goen. Erlaabt mer zum Schluss e puer ganz perséinlech Reflexiounen zu dem Dossier, deen eis hei beschäftegt. De Wee zum Vott vum Projet de loi 7037 war stengeg a géi. De Bistum huet eng kohärent a sou mengen ech glafwierdeg Linn par rapport zu sengen Engagementer vis-à-vis vun der Regierung gefuer, an dat ënner ganz schwieregen ënnerkierchleche Bedingungen. Dat ass kee Mérite, mee en Ausdrock vun der gesellschaftlecher Relevanz vun der Kierch als eescht ze huelende Partner am politeschen a soziale Matenaner an dësem Land. Eng zweet Remarque, An all deene sëllege Modifikatiounen, déi de jëtzege Gesetzestext matgemaach hutt, war ech méi wéi eng Kéier verwonnert, fir net een anert Wuert ze gebrauchen, Doriwwer, wéi verschidden, net all natierlech, verschidden Gemengen a Landespolitiker, Kiercheréitsmemberen a Lieserbréifschreiwer sech schwéier an d'Broscht gehäit hunn, ouni allerdéngs vun der geringster Sachkenntnis getrübt gewiescht ze sinn. An et ass dann och net ganz verwonnerlech, dass op verschiddene Plazen Decisioune geholl goufen, déi vun manifester Ignoranz vum Dossier geprägt waren. An deene meeschte Gemengen, jiddefalls an deenen, wou d'Kierch net als Spillball fir machtpolitesch Manövere mëssbraucht gi sinn, sinn an de Gespréicher mat de Kierchefabricke raisonnabel a vivabel Léisungen zu de Proprietéitsverhältnisser erauskomm. Hei den Iwwerbléck. Vun de 490 Kierche kommen der 356 un d'Gemengen, zirka 73 Prozent, vun deenen der dann erëm 100 op der Annex 3 stoe komm sinn, dat ass quasi een Drëttel. 134 Kierche kommen an de Kierchefong. D'kathoulesch Kierch kann domat laangfristeg 234 Kierchen, dat ass quasi d'Hallschent, fir de Kult notzen. Dat heescht net, datt déi aner net gebraucht géife ginn, mee datt de besonnesche Status vun de Kierchen op der Annex 3 et dem kathoulesche Kult erlaabt, fir eng ofgeséchert, kënnt ee bal soen, garantéiert Laangzäitperspektiv fir hir Pastoral ze hunn. Zum ënnerkierchleche Sträit mat dem Syfel géif et sécherlech vill ze soen. Ech wëll hei just ervirhiewen, datt vun den 285 Kierchefabricken der 118, wann ech richteg gezielt hunn, eng Assignatioun gemaach hunn. Dat bedeit och, datt 167, also eng däitlech Majoritéit, keng gemaach hunn. Dat mécht de Sträit net manner penibel, mee et ass awer och eng Wourecht, déi bis elo dacks ausgeblent gouf. Ech wëll an dësem Zesummenhank och preziséieren, datt de Bistum all Demarchen an dësem Dossier mat der Nuntiatur zu Bréissel ofgeschwat hutt an de Saint-Siège iwwert d'Staatssekretariat iwwert alles informéiert ass. Et gëtt do keng Divergence de vue mat Roum, am Contraire, Roum steet hannert dem Äerzbëschof an hannert dem Bistum. Zum Schluss, Déi nei Verwaltungsstruktur vum kierchleche Patrimoine um Niveau vun de Poren, déi strikt vum Bistumspatrimoine muss ënnerscheet ginn, nach eng Kéier, keen Euro vum Fong geet an d'Bistumskeess. Deen neie Kierchefong also wäert eng Zäit brauchen, bis e richteg leeft. All aneres wier utopesch unzehuelen. No den Informatiounsversammlungen invitéieren ech awer eng Delegatioun vum Syfel zu engem Gespréich an de Bistum, fir ze kucken, wat fir eng Conclusiounen si lo zéien a wéi se dann eventuell mat hoffentlech net géint de Bistum an där Fro wëlle weiderfueren. Mat Sécherheet ass de 17 Januar ee markanten Datum an dem Staat-Kierche-Verhältnis zu Lëtzebuerg, mee méi wichteg ass, wat fir eng Geschicht mir an der Suite vun dem Vott schreiwen. An do si mer all an der Verantwortung, de Bistum, de Syfel, d'Gemengen an de Staat. Mir hunn an der Vergaangenheet gewisen, datt valabel Solutiounen am Respekt vun der Autonomie an der Verantwortlechkeet vun deenen engen an deenen anere méiglech waren. Ech gesinn net, firwat dat net och soll elo méiglech sinn. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet.